Bafethu ziyakhala namhlanje both kuMadlanga Commission ne-Ad hoc Committee 26 Feb 2026. Kuzo-appeara uLinda Xasheka oheda i-HR ubonakala ke enezitholo kazoziphendula ngomnye wabantu okuthiwa beke protectana noBrigadier Julius Mkhwanasi kulanto la crime scene EMPD. Hayi ke bebethi moso chief xa befuna ukudiscipline uBrigadier Julius Mkhwanasi batshone bevela oLinda Xasheka nguye ngulo futhi okwathiwa yena wathi hayi yena unomntana omncinci uyayosaba lento engathi edibena noKate Matlala, and then ke ngokungathi baze bafumana nenzuzo after bengamdisciplinanga bemprotectile uBrigadier Julius Mkhwanasi emirholweni yabo kwathiwa nje xhaxha bu-600k nyana nje, including ulegal head. Most legal head sekegqithile khonapha. So nje wayeke wavela ke phofu nge-10 kaFebruary apha kuMadlanga Commission bacela i-postponement kwathiwa uzaza nge-26 nange-27. uLinda Xasheka silindele yena ke nanku wakuMadlanga Commission izolo bokumele into baku-appeare umuntu wakwa-crime intelligence witness yakhona kwathunyelwa i-sick note engathi akaphilanga. Zabhoka i-commissioners because i-sick note yakhona ibingathi ibhalwe nje ngendlela engaqondakalanga. Mos i-sick note izatsho ithi uFezi akaphilanga, inoba sometimes ithi uphethwe intoni umbhuka offer amalanga ingaphi. Leyani ibingathi ithi ugqirha uthi based on what I was told kuthiwa uFezi akaphilanga, ibibhalwe nje ngathi ngendlela engathi njalo. Hayi zabhoka i-commissioners zathi seyiba sisiqhelo lento ba i-witness xa kumele zizo-appeara apha zivele zithi ziyagula siyatshisa mosesastulu. Zathi into ezizayenza ngoku bazavele basamone kwa ogqirha bababhalana ne-sick note okanye zibhukha ababantu off zizo-appeara kwesastulu. Ngubani ozafuna ukuya kwesastulu? Ogqirha abaza kusaba ukubhala nama-sick note. So wabakezanga ke ngokizolo yena lowo. Hayi ke sibuye size ku-Ad hoc Committee. Ku-Ad hoc Committee kuzo-appeara kubuya uPaul Sullivan. Mosazanga agqibe wasekekhala ngento nokwenza nespine. Hayi ke kwatshiwo kwathiwa kuzaphinde kujongwe nje inyilanga bazajonga kwi-schedule yabo. Hayi kubuya yena ke namhlanje uPaul Sullivan, including umuntu olindelekile. I think if noba baye baba nelinye ixesha umuntu olindelekile uba maka-appeare nguGeneral Phahlani, uGeneral Khumutso Phahlani naye, because naye azange agqibe wayephiwe one day waze watsho, and nami ndathi xa ndibona i-testimony yakhe waba namagama ento yoba but i-one day was never enough for him. At least uPaul Sullivan wenze i-2 days but kwakuthi akagqibanga. So General Phahlani naye yena wayephiwe nje one day watsho wathi ayikho enough. So uyabuya ke naye bobabili. Ndize nayo into ethi ayiwani into ba nje ingathini nje into xa bengathi nje gqigqi badibane ngoba nje uyabona pha hayi iparafina ne-fish oil. Hayi ke siphuma apho talking about the-Ad hoc Committee. i-Ad hoc Committee seyicele i-postponement and bona ke phofu into yabo iphinde nje benako ukuchafisa okuthile because banayo into engathi banokudlala nje okuthile. Bake bachitha amalanga kugqitha insuku bengekho kunenanga ama-sittings but still bakwazi into yoba bayofunana nama-extension. Sebephiwe ki-extension bokumele into yoba bayagqiba nge-20 kaFebruary last week. Bomele bagqiba last week Friday but bacela i-extension so bayiphiwe up until end of March. So kusheke ke ngokulo malanga lawo into yoba mabaqoshelise izinto abafuna ukuba bayaziqoshelisa. That's just about it, which is what is going to happen or what we should expect namhlanje nge-26 February 2026. Thank you.